Sen Sultan Orhan'ın hatunusun. Bunu çokça duyacaksın. Alışsan iyi olur. Sen ne vakit devlet desen ben biraz daha senden eksiliyorum. Ben öleceğim belki. Ama sen asla mutlu olamayacaksın abla. O zaman sizin dediğiniz gibi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun sultanım. Tepeye çıkan da Orhan'ın toyu kana bulanacak. Ölmeyeceksin. Orhan'a ihanet mi edeceksin? Menfaat biterse ihanet başlar dersin. Ben Orhan'ın kalbine giren ilk kadınım. Ve bunu değiştirmene asla müsaade etmem. Bilmiyorum Nilüfer, kafasını görmüyorum. Bebeğim.